Aduh, Babe, udah ngider-ngider kemana aja, udah capek banget rasanya. Perut udah terasa lapar dari tadi muter-muter kemana aja kagak dapet rumah makan. Saya dengar kabar katanya di daerah jalan ini Petukangan katanya ada rumah makan nasi uduk Pokajol. Di sebelah mana ya nasi uduk Pokajol? Saya mau cari nih sampai ketemu. Katanya kedengaran kabarnya itu masak nasi uduknya paling enak, jagonya masak di Petukangan. Dia aja yang namanya Pokajol yang selalu diomongin oleh orang-orang tuh pada denger. Saya denger sendiri. Oh, Pokajol nasi uduk di mana ya? Nah, kebetulan nih saya udah lapar banget nih. Saya mau cari. Yuk kita cari. Nyamen kebakar. Rumahnya nggak begitu jauh nih warungnya Pokajol. Oh, itu dia warungnya tuh. Kagak salah tuh bacanya warung nasi uduk Pokajol. Ah, ayo kita situ udah deket. Yuk. Ah, ini nasi uduk Pokajol. Nasi uduk Pokajol, ketupat sayur, gorengan, dan aneka kue. Rumah makannya nasi uduk Pokajol mana sih ini, saya pengen tahu. Oh, ini dia udah sampai di tempat tujuannya, di pintunya. Assalamualaikum. Aduh, Pokajol yang mana ini? Ini saya. Oh, ini Pokajol. Salam kenal Pokajol bersama Babe Tekiknya nih. Iya, Babe Dari Tekik. tadi saya muter-muter udah kemana aja nyari rumah makan nasi uduk Pokajol, nggak taunya di tikungan sini ya. Iya, ini begini Nah, adanya. ngomong-ngomong, ini daerah jalan apa sih namanya? Ini namanya Jalan Manunggal B. Jalan Manunggal Petukangan Selatan. Selatan. Oh, jadi Pesanggrahan, Kecamatan Sanggrahan juga Selatan ya. Oh, ngomong-ngomong ini ya saya mau nanya nih, Po. Ya, ini dagang udah lama dagang nasi uduk di sini? Alhamdulillah B, udah 5 tahun B. Udah 5 tahun. Waduh, pantesan banyak. Saya lagi lari jogging-jogging tuh. Kata orang nih katanya mau makan nasi uduk di rumah tempatnya Pokajol katanya. Saya nanya, kagak dikasih unjuk. Coba saya cari kata deket dari SMA 90. Akhirnya ketemu juga ya. Iya, Bang. Ini suaminya ya? Bang, kenalin saya Babe Tekik, Bang. Ya, biasa yang punya channel nanti Bang di Babe Tekik di YouTube-nya, Bang ya. Ah, ini goreng apa, Bang, ngomong-ngomong? Bakwan sama tahu isi. Tahu isi, isinya apa, Bang? Ya toge, Toge. wortel, kol, sama tempe. Oh, gini. Iya B. Bagaimana? Empok kejol, empok kajol ya, Iya. empok kajol. Saya boleh nggak mau cicipin nasi uduknya? Sayur apa ini? Ini ada sayur kari. Sayur karinya, ada semurnya, ada sayur tupatnya ya itu. Ada semuanya komplit. Saya mau cicipin nih rasanya masakan Pokajol kan udah lama. Ya kan saya dengar kabar kata udah tahun-tahunan. Saya mau cicipin rasanya gimana sih rasa jago masaknya gitu. Boleh. Boleh Pak Kajol? Saya tunggu di luar tunggu. Oke Pak Kajol? Saya tunggu. Oke Pak Kajol, saya tunggu di depan Pak Kajol. Pengen banget udah rasanya perut nih, rasanya udah keracak kerucuk, keracak kerucuk. Pak, ngomong-ngomong nasinya udah dibawa kemari bisa nggak nih? Depan meja nih, Pok. Rasa udah ngetahan banget nih rasanya. Iya. Iya itu, Pok. Aduh. Bener banget, Pok. Aduh. Iya, aduh. Kerucuk-kerucuk Bang, kasihan itu perut. Waduh. Masal ini B, lihat nih B. Lihat nih B, katanya mau nyobain nasi uduk Iya, aja. iya. Ini nasi uduknya Pokajol yang masaknya Iya, ya, ya, ini Pok. begini, Pok, Be. ngomong-ngomong ini ya nih, nasi uduknya. Pok, saya pakai sendok boleh? Silakan, Be. Aduh, Kalau saya pakai sendok dah dikit deh, dicogrok, Pok. Be. Kalau dicogrok mah kena cuci tangan, Be. Ada lu, ya, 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 Pok. Ya, Pok. Ngomong-ngomong nih, Pok, nasi uduk kan campur bawang. Iya, Be. Ya. Nah, terus nih masaknya. Kan pagi-pagi katanya udah buka. Iya, benar. Jam berapa bukanya, Pok? Saya buka itu habis sholat subuh, Be. Habis sholat Jam subuh. 5 udah beredar di sini. Nah, masak nasi uduknya jam berapa, Pok? Kita dari jam 2, Be, udah bangun. Coba itu bayangin. Jam 2 malam. Jam 2 malam kita udah bangun. Berarti jam 2 malam, jam 2 malam udah bangun ini ya. Nasi uduk ini campurnya apa aja sih, Pok? Ini biar jadi begini nih, Be, biar enak dimakan nih, mantep, Be. Oh. Luar biasa, kita kudu berani bumbu. Oh. Lah bumbunya kita taruhin salam. Daun Lah kita salam. Daun salam. Heeh. Lah kita taruhin serai. Heeh. Lah kita Daun serai. taruhin lengkoas. Lengkoas. Lah kita irisin jahe. Jahe. Lah kita irisin bawang merah lagi di dalamnya, Be. Oh. Kita Aduk Aduk. sama santan, Be. Santannya kudu berani juga, Be. Ih, Santannya gitu yang ya, Po. banyak, Be. Kita garemin, kita aduk Aduk sampai aja. mendidih. Oh. Kayak begini cobain dah, Be. Nah, sekarang saya mau tanya. Iya, Ini kalau masak nasi uduk kan nggak mungkin sedikit, Po. Iya, Banyak benar. banget. Itu berapa orang, Po, masak? Apa Empo sendiri? Apa dibantu sama siapa gitu, Po? Kalau masak mah, Be, berdua sama laki saya. Oh, sama sang Setia suami. banget dia Oh iya, orangnya. Begitu Po, harus begitu. Berduaan saya. Makanya begini, Po, sang istri masak, sang suami membantu supaya kerjasamanya semangatnya sama. Jadi nasi kan gitu. uduk kayak gini, Be. Jadi semur kayak gono, Nah, Be. saya mau nanya lagi nih, ini ada semur, Po, ya? Iya. Ini semur apa aja, Po, nih semurnya? Ini semur, Be, ya. Ah. Ada semur telur, Be. Ini ada tempe. Oh, Ini ada kentang nih, Be. ini kentang. Ini kentang. Oh, ini tahu. Ini tahu. Ini tempe. Tempe, Be. Ini telur. Telur yang Nah, pokoknya, ini semurnya dicampur apa aja nih semurnya? Semurnya dicampur apa aja bumbunya, Be? Ya, bumbunya. Bumbu semur pokoknya kudu komplit semua, Kudu Be. komplit semua dah, taruh komplit semua ya. Ini pokoknya berani bumbu dah. Pokoknya. Campur kecap segala dah ini mah ya. Kecap, kudu. Kalau kecap Iya, mah udah mantap semur. banget dah masakan Pok Kajol mah. Nah, ini ada kuning-kuning nih, Pok, nih. Saya main nanya nih yang kuning. Kuning-kuning yang lain daripada yang lain ada kuning-kuningnya. Oh, nah ini kan kentang nih, ada telur, ada tahu, ada Ada komplit itu. komplit Be. ya. Nah, ini kuningin-kuningin begini masaknya pakai apa nih bumbu-bumbunya? Bumbu-bumbunya mah ya kuningnya pakainya pakai kunyit pastinya. Kunyit, ya, namanya kunyit. kuning ya. Ya cabe, jangan lupa ya bawang merah ya, bawang putih mah kudu. Salam Gitu ya, saya Pak. mah ya kagak ketinggalan, Be. Jadinya begini. Nah, saya denger-denger nih katanya ada sayur kari-kari. Sayur apa sih, Po, tuh? Ya ini sayur kari, ini sayur. Oh, ini sayur kari. Be. Yang sayur Oh. kuning begini namanya Nah. sayur kari. Ada lagi, Po, saya dengar kabar katanya ada telur belado-belado begitu. Oh iya. Iya. Babe tunggu di sini. Iya, saya tunggu Saya banget, Po. ambilin, Be. Aduh, masakan Ada Po lagi. Kajol mah saya tunggu banget Tunggu dah. ya, Be, sebentar. Iya dah. Aduh, saya aduh. Dari tadi memang nunggu-nunggu perut saya udah kacak kucuk, kacak kucuk. Saya mau cicipin langsung nih, mana yang punyanya Po Kajol ya. Masakannya gimana rasanya nih? Jagonya masak saya dengar kabar. Nih saya jajal. Rasanya gimana? Bener-bener oke masakannya Po Kajol. Rasanya keberasa banget ya di lidah. Rasanya indah banget di lidah tuh rasanya gimana ya? Rasanya udah enak banget dah rasanya. Emang Po Kajol ini udah nggak salah. Asli orang Betawi, masakannya juga udah enak banget. Nah, sekarang yang satu saya mau jajalin nih, yang katanya disebut-sebut semur tempe, semur kentang, ada telur. Saya jajalin nih. Ini masakan Po Kajol juga nih. Lihat, emang dia jagonya orang Betawi nih. Saya jajal coba kuahnya juga. Rasanya udah aduh, udah terbayang-bayang rasanya udah enak banget nih. Ada rasa manis-manis, ada rasa asin-asin sedikit, ada rasa pedes-pedes. Ini semua menjadi satu. Rasanya di mulut, rasa di lidah juga berasa banget. Po Kajol udah nggak salah lagi, jagonya masak, Pak. Ya, Be. Coba ada telur itu belado, coba teman. Waduh, ini dia saya lagi tunggu-tunggu. Iya. Belum coba. Iya. Tempat sayur saya, Be. Ah, Cobain begini ya, deh. Po. Cobain deh Po. itu ya. Ngomong-ngomong nih rasanya ya, aduh rasanya nih udah rasanya udah pengen banget makan aja nih. Telurnya diginin dikasih cabai begini. Ini Po bumbunya cabai segala ya? Ini mah yang namanya merah begini cabenya kudu berani. Terus Dia bawang merahnya, bawang putihnya kudu berani biar kayak begini cakep. Bawang merah, bawang putih sama cabai, Po, ya. Ya, Oh, diulek aja diulek ya. Ulek, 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 sampai halus. Nah, kalau ini Po apa, Po? Ini ketupat sayur, Be. Ketupat sayur. Nah, ini campurnya apa aja, Po? Ketupat sayur mah ini ada payanya, ada kacang panjangnya. Ntar kita aurin dah, ada bawang goreng. Sama bawang goreng, Po, ya. Iya. Udah nggak salah Po Kajol masaknya jago banget di pertukangan, bener-bener dah. Nah, saya mau cobain boleh nggak nih saya cicipin? Silakan. Iya, saya cicip Semua nih coba. rasanya gimana, Po, ya? Cobain deh, cobain. Gimana, Be, itu? Rasanya di lidah, Po. Keberasa banget. Keberasa. Pedesnya berasa, Be. Pedesnya juga pas. Rasanya juga pas, rasa garam juga pas semua Po Kajol. Ini masakan Po Kajol udah nggak salah lagi. Be. Pokoknya udah nggak salah. Saya tadi pagi nyari warung Po Kajol tuh susah sekali. Sampai saya jalan sono, akhirnya ketemu juga. Karena banyak orang katanya warung nasi uduknya Po Kajol, Pak, enak sekali, enak sekali. Saya dengar katanya. Saya ingin Katanya coba. begitu orang pada Iya, ngomong. orang pada ngomong. Nah, akhirnya ketemu juga saya cari. Iya. Nah, Po, nih telur beladonya. Saya cicipin lagi. Enak nggak dipun rasanya? Enak banget ini udah rasanya ya. Elah, itu katanya tadi perut sampai kerucuk-kerucuk. Ini po bener. Kesian banget orang. Iya. Makasih banyak Bang. Terima kasih banyak. Ini udah dijangkin menu-menu begini, saya demen banget deh Bang. Iya, Ibe, silakan diminum, Ya, saya minum dulu, Bang, ya. Kalau kesian banget itu romannya itu sampai sumbrah banget itu romannya. La ilaha illallah. Pok, Iya, Be. ini kan masakan Empok udah, menu-menunya udah di atas meja di depan saya, sudah saya cicipin semuanya, rasanya enak pada Empok. Udah rasanya paling beda banget masakan Empok Kajol, udah nggak salah. Empok Kajol pokoknya bener-bener jagonya masak nasi uduk. Semurnya enak, beladonya juga enak, sayur tupatnya juga enak, sayur karir juga enak, Pok. Ilah. Jadi Babe ceritanya cocok nih sama masakan Cocok Aye. banget. Cocok banget, Pok. Ini emang saya lagi cari-cari rumah makannya Pok Kajol di mana, akhirnya ketemu juga. Ngomong-ngomong nih, Pok. Iya, Be. Kalau buka jam? Saya, Be, kalau buka jam 5. Jam 5 pagi, tutup? Jam 5 pagi sampai jam 11 siang, Be. Sampai jam 11 siang ini ya. Be, Itu tutup udah rapi semua ya, Pok. Tutup rapat semua, kita pulang. Ih, gitu ya, Pok. Itu yang masak yang di sini saya lihat ada beberapa orang. Itu berapa orang, Pok? Pok punya karyawan? Yang bukan, yang bantu-bantuin saya di mari. Iya. Kalau kagak ada yang bantuin saya keteter. Alhamdulillah kalau lagi beli banyak banget itu ya pembeli. Saya kagak kepegang, kagak kesait kalau kata orang Betawi mah. Jadi saya mau ada dua, yang perempuan ada dua, yang laki ada dua, Be. Oh, jadi orang Jadi 5 ya? Semuanya ada 5, Be, sama saya. Gitu, Pok. Ada satu lagi, Pok, nih saya mau tanya. Be. Boleh, silakan deh. Kan Empok kalau masak jam 2 malam, itu sampai pagi. Sampai serapitnya, Be. Sampai rapi nih menu-menu masakan Semuanya. Empok. Sampai selesai dibawa kemari. Bawa ke warung, Be, masaknya di rumah, gitu. Be. Oke dah, Pok, saya terima kasih banyak. Saya udah jumpa di warungnya nasi uduk Empok Kajol ya. Petukangan Selatan. Ngomong-ngomong gini, Pok, saya kan sebagian kameramen nih, saya mau nanya dulu, kameramen jangan-jangan pada mau nih rumahnya aja lapar kali ya, Pok. Ya, juga boleh. Iya. Kameramen boleh. Silakan dicoba. Nih, kameramen lapar nggak nih? Tuh nasi uduknya, ya ilah, nasi uduknya Pok Kajol. Nih, ada beladonya tuh juga deg-deg, ya ilah, ilah. Nasi uduknya Pok Kajol. Dah, udah mantap banget dah. Nah, ayo jangan pakai malu-malu, kameramen lapar kan? Jajal cicip. Cicipin. Aduh, mantap. Nah, Pok, sebelum kita penutupan, saya ada pantun sedikit, Pok. Pantun, Be. Iya, saya kasih pantun nih, Pok. Bisa pantun, Be. Babe aja yang Iya dah, kita pantun dulu ya. Iya, saya mah kagak bisa. Jalan-jalan ke kota Semarang. Sampai di kota Semarang mandek, Pok. Lah. Mandek jalan macet. Lah, Gimana, Bu, itu? Kagak nyambung itu. Buset, kagak nyambung ya. Aduh. Ya, yang bagus, Pak, ya. Kalau bisa gini, Pok. Rawa lele. Rawa lele. Rawa sanglir. Sanglir. Di situ ada ikan. Di situ ada ikan. Iya. Tepek-tepek di taping. Belum tahu itu siapa yang tepek-tepek. Pok, itu orang nyambung juga romanya, Pok. Ya, lah, lo orang nyambung lagi bahaya. Udah gi. Ya, cakep lagi ya. Iya, Be. Iya. Nasi uduk semur jengkol, Pok. Nasi uduk semur jengkol. Iya, makannya baru duduk. Badai lu, Pok. Apa ya kesononya, Pok? Iya, nasi uduk semur jengkol. Ah, baru duduk kita makannya. Aduh, Pok, udah enak banget dah rasanya. Emang rumah makan Pok Kajol udah nggak salah. Ya, Pok, saya terima kasih banyak. Sama-sama. Saya udah jumpain warungnya Pok Kajol, nasi uduknya enak banget, rasa hidangan-hidangannya saya terima kasih banyak ya. Abangnya mana ya, Pok? Abang? Abang? Ya, Bang, saya terima kasih banyak, Abang. Saya udah datengin ke nasi uduknya Pok Kajol dan sama suaminya dan sama istrinya. Kalau ada salah kata-kata saya minta maaf ya, Bang ya. Sama Be, ya. Juga kali ya. Kurang berkenan, ya. Yang kurang maafin juga. Iya, ya, Pok Kajol, Abang, saya terima kasih banyak banget nih. Sebelumnya itu kita mengucapkan orang-orang petukangan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.